Welcome back to the YouTube channel. Man, cameras. Pali ma update anga apa amene tufati patsane. Anyway, update imene inali latest dzulo tinapereka. Komano it was actually unali usiku. Maybe around 11 usiku. So video ija titaiponya usiku omweyo. And sina okay, chimene chake nchona kuti video ija kaudi anthu oyamba ku vundukula ndo ochepa. So YouTube kapati algorithm simaipusha kwambiri kuti anthu ambiri aonere. Imona ngati so koma tinapereka update makamaka mezi nakhalira and tingobweza for anthu ambiri sanaonere mwina mangomva uku nduku nkhani iyi ndiyonena kuti Trump tsopano ataona kuti apapa Iran yukana kukambirana sibwera after Trump opyeza amakuti iwo anazabwera ndithu ndi message yonena kuti apapa chimene tingadikire basi ma negotiations iwa basi adikira kaye malingana ndi ceasefire, so kuti ceasefire yatha nthawi ya ceasefire yatha imene kuli nkhondo imene kuyambiraso. So Trump akuti ndithu amanena kuti apange extend kapena ice yapompa kupanga extend kulalikisa masiku o azida tulani basi zida aliyese tipumile kaye break imene ijayo. So at Trump 3 hours before announcement imene anakamba kuti ifeyo sitingapereke sojen masiku so ya nthawi yatha tikuyeneza kuti Iran ipange deal apo b nkhondo so ipitirireso. So Iran inawaza kuti no, it's fine, then nkhondo lethu ipitirire. So Trump out of nowhere na kutango zindika Trump abo yasa ndi message ina kuti akuluakulu chimene chili apa nchonena kuti ndapereka tapanga extend takweza masiku taonjezera masiku ceasefire. Komano masiku mpaka naliti pamene pali nkhani masiku akuti mpaka na pamene Iran idzafune zokambirana ku Pakistan, mpaka na Iran idzapange proposal kuti tikambirane ku Pakistan pamene tsopano iwo ndoti ceasefire izakhangala kuthaka kumene kuti apo mpaka zakambirane madiru kuti asainana madiru apa ndi apa. Komano in the meantime pakali pano kuti Trump ayikabe blockade yawo ija ku Strait of Hormuz kucha, not ku Strait of Hormuz as such chifukwa ena amana kuti Strait of Hormuz ijayo atenga asilikali aku America kamaso kudabwaso panoso kuti Iran yapulisa stima pa Strait of Hormuz ndi anthu amafusa kuti mesa munkati atengapo Americans. You see, actually news zachina Mossad zimenezo. Anyway, pakali pano nkhani imene ilipo ndi imene iyi kuti zinthu sipano zili manja mwachani mwa Iran, manja mwa Iran, ceasefire ili manja mwa Iran, koma Iran inakuti sifuna kukambirana ndi akapanda kufuna mene ngono basi ma negotiations azachitikaso ceasefire zingopitira mpaka kalekale. That's it. So timafuatira tuoneza message imene akamba Trump. Definitely Trump ayankhula chifukwa choti anthu ambiri powunikira aonikira kunzira Trump awasa ndi chipwanza kwambiri palibe chimene akuchita and kumene uku is just ndikuluza. So Trump munthu wina wake amene ali wa amapanga okay ndi mtolankhani amati the Wall Street Journal, pali organization inayake ntwimbanga za journalism nde iyeyo anakamba nkhani yona kuti Trump makamaka Trump apereka malamulo ayipatsa chance Iran kuti ndimene ingapange dictate inganene kuti ma negotiations achitike liti ceasefire so izapanga follow. Nde iye wanena kuti sizingatheke kuti timu yoluza ipatsidwe mwaingati kuti umene uwu mene kuti Iran ndimene kuwina. So Trump analusa zimene zonse ndi anakalemba kuti an idiot on the Wall Street Journal's editorial board amene apanga za edit ati chitsiru yeyo Trump ramene ku president amene named Elliot Kaufman just wrote an op-ed entitled "The Iranians Take Trump for a Sucker." Sucker. Okay, is it really? For 47 years they have killed our people and many others. Trump amatero
I mean, I don't know what he got. If I was thinking about it, so Trump ari Iran yakhale kuphanthwa ambili kwambili. Maka kwa Americans, ari kuzaona Americans amene mindo yoduka ari Iran imene. Guys, come on. People, when you see soldiers or others, but soldiers generally walking around with no legs, with no arms, a face that's been smashed, that was Soleimani, that was Iran that did that. So we have a much different view on it than other presidents. They've gotten away with murder for 47 years. They're not getting away with it anymore. Puti, I mean, it's been so, I mean, guys, zinthu zovuta kwambiri. Ndamapitiriza a Trump kwanza kuti and taking advantage of every president except me, and what I did, I gave to them a country in tatters. Their entire navy is at the bottom of the sea. Their air force is gone. Their anti-aircraft and radar is wiped out. Their nuclear labs and storage areas were obliterated. Late one dark June evening by our great B-2 bombers. Their leaders are dead. So, anagamba zokuzana ndi kuti chifukwa cha blockade ayikira blockade ndaiwo akuopa chanchani chifukwa kumaluza ndalama. So question is funso ndiri, Iran imene ikuopa yaluza ayikira blockade akuluza iwo Iraniyo ikupepesa ikusalenda okay konga kile muri inapeza kuti yani inapeza iwo chanchani kumapempha za blockade. Dziko la choncholo lakana zokambirana ndi America. Is it making sense? Zikubereka sense. Dziko la choncholo lakana zokambirana ndi America. Answer ndino. Chabwino. So munkhani zina tsopano mwammango tongopasana ma update munkhani zina ndi nkhani yokhudzana ndi ku Iran yatanga ndithu chitrekitana kupita ndithu kuna kwamba ndi square ndipo pachapa ndithu akuonetsa chibomba chimashiro ndi Khorramshahr. Yes, chibomba chimenecho. So that's it. Kuonesa kuti iwo adakali sikuti athamina kumwakunena athambo iwo adakali ndithu mabomba amenewo mapanga msajaire. So update ya latest ndi imeneyo pakalali panopa komabe tikupasanisa ma update naso makamaka amene akuchitika around Israel and ndi zina. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.